mothani tinio fellowship o manjanani bagai khatung khajake phainai chini okra chakraro tai mothani chini deacons light deacons abahikino sengno logiri phaika chini senior ro borokno seng Jisu Kristoni mungbai o dagdo circlingai khakaham te chiba yafaro abahikino sengbai baksa tini sengbai kobokjak mani yagulo bo ihi hinjawai sengno khasrangnani bagai bo phaika chini Sodor North Baptist Association ni Secretary Reverend Bishwakumar Deborma sar tai bini family ni borokno seng khakaham te chiba yafaro ang koinai bono yang beskango kisa phainani bagai sini Reverend Bishwakumar Deborma sarno ang koine yang beskang kisa phainani bagai haikino jotono no hai bisiketalni khakaham te chibai yafaro ang sarno koine yang beskango kisa pasanani bagai belaki hambai bono chini koimungno bo yasagaina harmani bagai chini o circle ningai bono seng khakaham te chiba yafaro gangkai abahikino bini nukungni bororok madam songrobang koine kisa ar tongtifar basanani bagai yango naharbani aingo kisa nahar yakor tan klasidi hambai gang koine sini circle president borom gnang dikon Porsuram Deborma sarno yang kisa kanani bagai bono sini circle ningai mungsa ya pharjaknai grei haipano seng chinoro beraina phani rono khai hamjak mone koktun dei dohoro gangkai a koktuno tini bono seng ya pharnai aboro paloma khologian dogo thangke ma kholoknai angka ang koine sini circle president no sini sarno kisa ya pharnani bagai jeng joto palke ya pharolainai hambai kaiton lobjakteng ang o jorano haino hai sini pandani tifangno ya pharo belakang hambai haino hai sini circle secretary sini Reverend Bijoy bono khatsani hambai bini khlaite samorono khlaibani bagai padi seng sini speaker no joranan sekang sini elemino joranan sekang ang haino no tai baisa kosto hai keba satokani musungo padi seng joto palke busalai phiwana palke busalai na seng seng ini kaituni kok khanani sekang kebangma sini dagdo circle kebangma mothani borok phaikya tai joto phainai rok jeng joto bisi ketalni khoroksa bai khlaiयै jeng hamjakma chibai yafar layana khoroksa jeng je mansak jeng chibai layana bisi ketalni chibai hunai hambai tadi jeng chibai remani yagulo tabok jeng khalogoi kaituni kok tini o bisi ketali salo jeng khnasomoi chini khao sob layana aboni logi no ang koine chini tini ni kok elemi kaituni kok sanai bono o jorona yafaro hambai bebang nono sari kaham happy new year angkai sa sawana happy new year angkai hambai nipan sajedi